Listen up. This time our objective is to seize the enemy flag located inside a heavily fortified hostile village. Expect well-prepared defenses, fortified positions, and resistance from multiple directions. Move with caution, maintain communication, and clear the area sector by sector. Once the flag is secured, hold your position until all friendly elements have regrouped. Stay sharp, watch each other's backs, and complete the mission. Good luck. Masz tam kogoś po lewej? Po lewej nie. Przeszedł na prawą, za marszalem, kurwa, cwania. Hit! Good shot! O, masz jeszcze kurwa, ekstra. Ktoś, co? No nie, ja tam mam swoje porachunki, kurwa. Aha. Uważaj na 12, na 12. Za beczką. Tam jest ich więcej chyba. Na pewno dwóch co najmniej. Masz jeszcze tego? Nie, ja już nie. Beautiful shot! Gdzie jest jeszcze? Zdjąłem tego na wprost, więc możemy się przesuwać. Po lewej stronie są teraz. Hit! Good shot! Double clock. Very nice. Dobrze.
Tak, 3, 4. Z lewej strony. Obok zamku. A ja muszę się wycofać, bo za dużo ich tam. Ale Tędy? no, tam jest zamek. No. I na wprost, na 12. No. Mogą nas odflankować z lewej strony. Tędy? Mogą, no, mogą iść tym. Tam po lewej jest snajper, nie? Gdzie? Tam. Tak? No. To dawaj mi go. Uważaj, bo on tam się cały czas chowa, jak wyprułem w niego magazynek i nic nie poczuł. A to ten. Sorry, Marshall! It's fine. Move, Marshall, move, please! Headshot, good shot, mate! Did he get you? Yeah. Don't play back shed, please, guys. Don't play back shed. You can't compete with snipers. No, got no chance.
Mam cię! Can you try cover me? Ah, come on. Our flag in, yeah. Yeah, I don't think they're going to be coming up anytime soon now. Basically, we've got to keep that flag in for 5 minutes. Yeah, the blue flag's on the floor. Było blisko! A! Hit! Wystaw główkę!